Criwasgo Llanbedrog dan ni, a dan ni eisiau eich cyflwyno i rhywbeth agos iawn at ein calonau. Rydyn ni yn ymfalch ynddo, ac eisiau i chi cael dysgu amdano. Ein Ddelw! Da ni wedi dod lawr i droi Llanbedrog tu ôl ni a mynydd tir cymryd sydd yn gopaidd 133 metr uwch lefel y môr. Pentir 708,000 metr sgwar yn gwthio allan i fai Ceredigion ydy mynydd tir y cwmwd. Ar mynydd tir y cwmwd, mae'n ddelw trawiadol yn sefyll yn falch yn edrych allan am y pentref a'r bae. Mae wedi bod yn sefyll yma ers 2002. Cafodd ei chydig anhofrennydd yn lle dan ni'n sefyll rwan, a'i gosod yn ei chartref ar y mynydd. Dydy'r ddelw ddim cweit ar y copa, ond mae'n golygfa fendigedig o'i safle ar draws bae Ceredigion. Cydweithiodd 2 person i greu y ddelw haearn arbennig hon. Yr artist Berwyn Jones cynlluniodd hi, a'r gof Hugh Jones greodd hi. Cymrodd y prosiect 18 mis i gyd, oherwydd siap unigryw. Pan mae'n wyntog, mae'r gwynt yn teithio drwyddi ac mae'n chwibianu. Cafodd y gwaith ei gomisiynu gan y Cyngor Cymuned, gan fod cael delw ar y pentir wedi bod yn draddodiad yn Llanbedrog ers dros ganrif. Y delw bresennol ydy'r drydedd delw i cael ei gosod ar y mynydd. Mae 2 delw wedi bod cyn hon. Un sydd yn gwybod llawer iawn am hanes y pentref ydy Iwan Hughes, felly penderfynom ein holi am y delwau blaenorol. Mae Iwan yn gweithio ym Mhlasg yn Weddw, felly aethom ni yna i'w holi. Wnewch chi rannu hanes y delwau blaenorol oedd ar fynydd tir y cwmwd efo ni. Iawn, wel, mi gath y ddelw gyntaf i gosod ar y mynydd tua 1920 gyn deulu Solomon Andrews oedd yn byw ym Mhlasg yn Weddw ar y pryd, ac yn rhedeg yr oriel gelf yna. Pen ddelw llong oedd y ddelw wreiddiol, ac oedd y teulu Andrews wedi dŵad ar ben ddelw yr holl ffordd o Gaerdydd a'i gosod a i fyny ar y pentir uwch ben y traeth. Ond erbyn tua diwedd yr 1970, dechrau'r 1980, mi oedd yr hen ddelw bren wedi cael ei difrodi ac yn anffodus mi gath be oedd ar ôl ohoni i losgi gan fandaliad ac yn dilyn hynny mi nath Cyngor Cymuned Llanbedrog gomisiynu artist lleol ar enw Simon Vanderput i greu delw newydd a delw o fetal oedd hon. Delw o ddyn eto'n sefyll efo ffon yn ei law, os dwi'n cofio'n iawn. Ond yn anffodus, oherwydd bod y metal yn ddefnydd mor sâl, mi nath o ryddu effaith gwynt y môr a'r heli nath achosi hynny. Ac erbyn dechrau'r 1990, mae'n siŵr chi, do'na ddim byd ar ôl ond i draed do. Ydych chi'n falch bod delw ar mynydd? O, dwi'n falch iawn bod yna delw ar y mynydd, achos mae hi yn arferiad gyn bobl leol a gyn bobl sydd yn dod ar ei gwyliau i Llanbedrog gerdded at y delw. A mae'n leoliad braf iawn ac yn boblogaidd iawn. Felly dwi'n falch bod yna delw. Yn enwedig bod y delw newydd, achos mae yna gyfnodau di bod heb delw no. Ond mi gath y ddelw bresennol i gosod gyn Cyngor Cymuned Llanbedrog 20 mlynedd yn ôl wan, ac mi oedd pob yn falch iawn bod y
bod y ddelw wedi cael ei gosod yna unwaith eto.